Gituekania matura ma Kajiado ya Muburo na gatagati miena ya Ilasit, Roitoktok na Kimana. Mutirithia wa William Ruto Rigathi Gachagua augite kungitueka aikari ma kaunti ni makamaikiria kura magatigirira thogora wa fertilizer ni waikuruka niguo kubotithia akenya kulima matari na wagagu. Kupunguza bei ya mbolea fertilizer kutoka 6,800 mpaka 2,500. Tumesikizana. Rigathi augite gatagati-ini ga cioneki iria ngwataniro ya Kenya Kwanza enacio ni gutigirira kithomo ni kiagacirithio. Kurudisha masomo bila malipo vile kulikuwa wakati ya Mwai Kibaki, unapeleka mtoto na hakuna kitu nalipa shule. Tunakubaliana. Atongoria matura-ini maya moritie muingi wa Narok gugaikiria William Ruto kura areta president wa gatano makiuga ni wori na kibonia kia mathina mao. William Samoei asene asazo pinase Ibeta-betano-ine cia giturwa kia gavana iria ciyurite gatagati-ini ka ngwataniro cia Kenya Kwanza na Azimio kaunti-ini ya Kajiado. Atongoria ya matamburukitie mito yao kuri Kato Ole Metito na kuo kaunti-ini ya Narok makarugamia Patrick Ole Ntutu. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.